Kumei ni reng reng. Vong ar lai pui tap tumei thu. Army te. Wah. Don Kelvin Baite. Kolvar ong lut re. Chimra. Hello, sopite ho. Tuni nikho a kaga seinom chu hile, thil khat kahin bol ding ahi, movie trailer reaction na. Assam gam a sopiu eimi ho, Beite tribe hon. Tumasang a chun, Nam Pasaltha ti khat, film loupi tah khat ana bol uvin na. Hichu chu, ken jong kahin mudoh ding a chun loupi kasa mama jing in na, hichu Assam langa eimi hon hitabang a film loupi abol doh kakithangat pin na. Hijeh chun ken jong kabol thei sun tia amaho film hi promote bolna ahi. Trailer reaction kahin bol ding ahin na. Ina vetkhom diu, ilunggel u ina sei diu ahi o. Hiche thusim hi, hiche trailer hi ina vet masang uvin neokhat highlight synopsis ti daham a, athum akai chu hin sei lhang katin. Nam Pasaltha, Rise of Warrior hi action film ahin, athusim hi, khosung khat a galhang mi nga thusim ahin, chule Tuisonthum le Kolvar khoteni kikah kiboina thusim ahi. Nam Pasaltha hi very excited ahin na, ti sei daham. Gal film venom ho dinga chu Tony Jaa Ong Bak 3 ho bang bang a ho kibol doh ahitan na. Hijeh chun ina vet tei diu kakinem in, neokhat athusim hi hung sei ing katin. Nam Pasaltha, Rise of Warrior hi action film ahin, athusim hi khosung khat a galhang mi nga thusim ahin, chule Tuisonthum le Kolvar teni kikah thusim kiboina thusim ahin na. Hiche khoteni hi ana kidou jing hon ahin, akhovaipo ho lungthim phatlou jeh a, chule angol jeh uva ana kidou jing ahiuve akiti kit e. Khovaipo hon akhomiteu ana tilset jeh uva, khoteni kikah a hi kidouna hung peng ji dan in aume. Chule hiche film hin khovaipo khosung vaihom them louvin, kimudana le kidouna jong asemdoh thei e, ti jong avetsah kit in ahi. A film a hi navet teng leu nahet diu ahin, Kolvar kho a hi khosung vaipo lamkai ho phatlou jeh a hi khosung mite hin melse tah a kitha kimatna ho hi ana toh jing uvin ahi. Chule main villain, lungsetna beihel a mi that jipa chu, Ralpa akitin na. Main villain pa Ralpa gamla a cheng, ama hi Hungkho a pat ahi akiti kit e a film a chu. Hiche a galmi pau Ralpa hin, Kolvar kho hi ana bulu a, chapang kho helou, nunao chapang jong chu melse tah a ana tha ji ahin na. Chule anumei ho, anungah ho chu soh a dinga, galhing a ana kikai phei ji dan ahi. Hijeh a chu galhang mi nga hiche khosunga chu hung kisemdoh ahi. Ralpa kitipa hin, ahinga amat ho khosung mite chu huhdoh teitei na dinga thusim hi hung kipan ahi. Thanop vang um mama jengin na, a trailer chu ivet diu ahin. Hiche film in avetsah chu pankhom hi hatna ahi ti pa chu. Amahon dihchan a ahin bol ahi, film hi jong la pachat um mama jeng ve, tuhin ana ve taute. Tuisonthum hi bang, eimi hi ni ma. Kolvar hi khom, ni sa. Pa jeng a, trong leng ko ni. Eimi hi jeng a, ka song nung khon te na, om lang. Daniel Darnei. Wan suna. Wow. Kolvar khomi khong lut a kilei soi. Hong lut lhak khai noi. Tumei ni reng reng. Vong ar lai pui tap tumei thu. Army te. Wah. Don Kelvin Baite. Kolvar hong lut re. Chimra. Dor kam, mi thupi nei. Wow, wow. Khan khoma. Nei yam zai ro dua. Tuisonthum ei chu. Ei thil tho ya de riat no that. Darnei. Ni thil tho si kahin. Kipu chu ni chunga lom na. Ke den ta. Huma. Tong hai. Nikho an lhung in chu. Ing kan tum rei khom. Jok thei khai nom in. Ei thi le ding le. Ei chapter hei ta rang chu. Nam pasal cha ni ti kha re re. Wah. Ina ni ngak mo ani tin chu. Nang pejel kiti. Arkhel. Arkhel. Nam Pasaltha, Rise of the Warrior. Sopite ho, trailer chu imu diu hin na. Ipi ti nagel uvem nahon, kei vang hiche director pa toh kakihou ahin. Kapahcha mong mong e na. Sum nei man le hao val jeh a film abol hilou, mo, Assam langa isopiu eimi ho na. Beite tribe ho. Namu na trailer chu. Ti sei da ham, Hollywood film, English film tong kati poi. Asian film mong mong na, color kipe dan ho, color grading te, action design, pura Thailand te, Indonesian film ho. Kikhet nam lou chu. Lakh 10, lakh 100 in film ga bol jou lou han. Eihon nang gam khat country supply jou chu, eimi te na mai mai hilou. Nam Pasaltha chu, het hah lou chu, Thadou pao toh kibang tho chu, Kuki pao toh. Nam Pasaltha, Nam Pasal Hat, Nam Pasal Hoi, Nam Pasal Hangsan, tina jeng chu. Kei vang kapahcha mong mong hiche film hin bol ho na. Gollhang John Calvin Beite le a main actor pa, phen a main ga veu te. Eimi hei ni ma. Tong lai, lai, a, Kolvari kiti ho bang tu na. Lai, lai, lai. Dol kam, le thupi nei um rang. Khai le, hiche sopi ho film hi Nam Pasaltha hi. OTT platform Zo Extreme a, New Year la hin jo pai deu ta na, lha khat tang lhing tapon January lha le. Tulai tah hi Assam langa, akho akho a, kho neo cha cha ho a show bol lai tau hin na, chule Songpiyang area, Haflong la a teng le ipi ipi ham Molhoi la ho a ho. Amaho jong, eiho bang bang a Manipur langa, Lamka langa, Kangpokpi lang Lamka langa, eihon akho akho a film show ibol di bang uva khu, amaho jong hin projector apo uva na. Hiche next project a dinga khu sum ha hol a hol ahin na. Ijemtia tia online a apps a hung kijoh teng le lungset tah in apao ahet hah pon na, Beite pao, Hmar pao, Thadou pao, Mizo pao, ti ta khat tabang ahin. Hijeh chun lungset tah in na choh peh u tin, ijat ahin sah diu ham vang chu kihe nai pon na, Zo Extreme kiti ve ta. Chua khu ina vet diu ahin. Ana choh peh din na rate u tin, chule feedback hoi tah tah na pe u ta. Oh, tha khat ihi ve, thisan khat ihi ve, kei lai jon, nang lai jon, ti pa chu geldoh u tin na. Hiche trailer reaction kahin bol hi, apatna hin, adang dang eimi film ho kahin bol jing ding ahi ti pa chu, mipi hon nadeisah u le. Aban ban a kahin bol ding ahi ti pa chu kahin phongdoh e, kakipah e.